وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. كو المبيت في مزدلفة سلي مزدلفة عرفالون ورالا البرانا كاسي مزدلفة أكو هجدين يتو عرفاها تليبي فإذا غربت نتلي بدا انصرفوا أيدي قصين إلى مزدلفة كو مزدلفة أبراك ولا مزدلفة أيدي قصين بالسكينة أيدي قصين مفادي والوقار عن السباتي كالسباتي أي كان لما دوليرلو وأكثروا أي وواتي ومزدلفة أيدي لشيالك من تلبية من التلبية لبيك فايدو لشيا عرفوا كالي وما فرو وأسروا إلى لكاليا في متصر أبراك كلا كرون يرمن وجماعة من شيء إلى لكاليا وفن قال لك عليه الصلاة والسلام ناتون سرا يرولا نموت يرمن على يوم جلود بلا كان يوم لكاليا ناسرا جماعة كسي يرمن نو على يوم جلود جا كان يله أكني لكاليا كان سيمودم نا أيه ولا جماعة كسي أمريكا بلا كلون روي وبراك لكاليا لفعل النبي صلى الله عليه وسلم باك بكلا لبارما أورا ما فاروق الناس لا يرون كلنا لكاليا ولا يجوز الانصراف أتبع موي بو عرفا قبل القروب كسرة لما بي لأن النبي صلى الله عليه وسلم با على لكلا وقف كيلو عرفا حتى غربت الشمس فتر بلا وقال أبانا كفو مورما خذوا عني مناسككم أيلا هجي بارا يا من ما نو أكنيان كايا كتي نمو برا عرفا تلدورو كلا نو أكنيان كاي ما كتي عليه السلام فإذا وصلوا إلى مزدلفة نهجدلو كاي قوسي وراو لا سايسرا مزدلفة صلوا بها المقربة أيروا فطر الصلين 3 ركعات اللوس 7 والإعشاء لصفو الصلي ركعتين اللوفلا جمعا كالصلي فلا كفو وكتو بأذان سلو لكوكلين وإقامتين سلو كرتا كفلا من حين وصولها لفعل النبي صلى الله عليه وسلم ay brasseyin watisi wakara su damina brake su watisi ibradu muzdalifa watisi irisar wati flamen sari ba kira ka ketina alayhi salatu wassalam sawa akanyama wasalu ila muzdalifa ay sira muzdalifa fi waqti al-maghrib fitri wati doba ay risabu sarai fekro aw ba'da dukhul waqti al-isha o be ay masse fo safu wati brasse ay fitri la dunni ka flaka nyonke وما يقاله بعض العامة كن فين دولي من كلاسيسين من لقت حص الجمار كالشيطان بومبريكو ماتو مموجد الفا يولا يلالي ودوي سولا ننتهي سالكولا سولا ننتهي فنفنا أموتو منا سبما كبرنيني دامنا يكرو فايري برابا إتفوسي يلا إدا يبرابو مصري دالا جماع فنسنا يسونسو نيروبي فنغونا برنيني برورون فلامن فلتولونا كونيني dodo ireda ila minasi bremu me berebirum flanin ko dodo beto ma fay kaw doninta ko wabdu bon confio men kala sisen ka brema tomo hasar gimar brem se men oto filla min hen usul ila muzdalifa arase muzdalifa ati ukupela dogore sila fo brema tomo qabla salasana irekati salla wa i'tiqad kathir minhum animo sema miriyata lalukono أن ذلك كبرس مزدلفة سنين سركيلا برينين فلو كو ماوري مسروق سريالوري فهو غلط لوري أنياته وري لا أصل له لا سرت سيتولا والنبي صلى الله عليه وسلم على لكلا لم يأمر ما يمر لك أن يلتقط له لخصا أيوة بريد ورماتو من كان دوما كلا موكري إلا بعد انصرافه أكا بريد من أبانكو قصينا من المسعر كبو مزدلفة إلى منا بانكو سلامنا كبرتم يني ومن أي موضوع لقت لحصة إبرا برما تمدو كل يرسي أجزاه ذلك أو لوسع أفضل مزدلفة ما إبرا برسل يرسي ولا يتعين لقته برما تمنتكلا ديا بياري واجبري من مزدلفة كبرات مزدلفة بل يجوز لقته أربعي برما تمو من منا إلى تمنا وسنة سنة يمني التقاط الصبا كابرورون فلاماتمو في هذا اليوم صلبالون باو لفلتو على ما سنين تاماتمو
yarme biha arwa bonin ke wala jamratul aqaba ay kame ma ko shaytana ba ay bonin dia men kasuru makala ari o kelempele bonto oluna iqtida bi nabi sallallahu alaihi wasallam ja ko son ala la kelama amma fil ayam thalatha salqo tele sababu bonin sa fajr takat ilo barama tamami mina o bare mina kull yawm lolo heda wa 20 hasa iri bare mwanin kelen iri o matomo ba urun fla si madia sabade urun fla fili to dona ka urun fla fili ka urun fla fili lolo iri mwanin kelen matomo tayib yarmi bi har gimar salat shaytana bondia sabado ma bonla wala yustahabbu ghasl li hasa debra bra to me ko widu o ke jiro ko mako fi kuma ti anyiminta kasro ko fili o branin ko o te kanina bar yarmi bi hayra filite min ghairi kusrad ma brema ko lana dhalika brema ko ma wuri lam yunqal o kuma kan denkele mata annabi sallallahu alaihi wasallam alla kalama wa ashabi ana la sahaban wala yarmi bi hassa akana brefili kadi rumya be membra fili dobulu talaliye brefili ro donc bare aye fala nyamenga la meri ya chekan ko be da filari wo seri ya mberewde moyta mewde yo to yo quran ko kana e kana moyta fil lenta kile o filla mi fili tawri be cheto ko ala fili طيب akarana brefili mentum rafili ويبيت الحاج هجرة كان كاسي في هذه الليل سنن ربي مزدلفة إرسي مزدلفة ولو ويجوز للضعفة موفبل يعلم إلى سنوسا ديني مسولو جانغرو طولا مولو أدي بين وليو ومنا سورو من النساء كابو مسولو والسبيان ندينلو ونحو يعني دسباتولو أن يدفعوا ورسي بوسلا إلى منا كي بو مزدلفة كو منا آخر الليل سولا بان أدي كنما بولينا كنبرا بو جماعة كاسيا لحديث عائشة لا حديث قصة رضي الله عنها وأم سلمة وفلا بكافو قصو سيرو كوكلا كافو كوكوا مسويدا يمينا وغيرهما أنمو وبرلوكا بومين عائشة وأم سلمة تكديني وما غيرهم موفن فين دين تيري مسو تيري دسباتو تيري من الحجاج كابو هجي دندو فيتأكد في حقي أريدوك بلا يو حكرو أن يقيموا بها ويتو كاكنا لابو مزدلفة إلى أن يصلوا الفجر فجر سرفنا أبرابا فجر صلى ثم يكفو أيديلو دواولا عند المسجد الحرام مزدلفة مصر دالا فيستقبلون القبلة أبراك دواو كرايدين يسيان لكابا فانا ويكثروا من ذكر الله كنا يالا قفور للسيايا والتكبير أن الله قفور للسيايا ودعاء يدعو للسيايا إلا أن يصبروا جدا فكنا يبوالوا ما فوجويا يا يكنا برابط متو في تري بوتو ويستحب رفع اليدين أبراك دعو كلاين أنا أبراك على قفولا أديك كان يبلو فلا قرطة هنا ين حال دعو كواتي وحيثما وقفوا من مزدلفة نعم مزدلفة مصري سرو مزدلفة تروتور باوبة أبريلو يروسي أجزاهم ذلك أورا الوسط ولا يجب عليهم القرب من المشعر أتى ألوما ديابويري كفو يمادو مزدلفة مصري دالادي وجمو مزدلفة اللي توقعشيا أربعة ماكو مزدلفة أربعة ماكو جمو أربعة مشعر الحرام bon أربعة ما فناكو خمس القريش اللي تريلو رايرو منه طيب مزدلفة وجمو مزدلفة كلها موقف أبيلو ديا رواه مسلم كو حديثي لكالي في الصحيح رحمه الله وجمو نكامي كو جمو هي مزدلفة لمزدلفة طولو لوي فإذا أسفروا جدا نكنا نربوه يدير مورو كو جويانتون سانين تلي بوتي أيدي وانصرفوا أيدي قصينتون إلى مينا كو مينا أيبو مزدلفة قبل طلوع الشمس تان تلي بوتي بافلان قبل تريتولا يني كو أشرك الثبير كروم مي كراو دي في الجنوب كفو تلي يبوكا يلو كندو أيدي سروكا بوي ورو أيبو مزدلفة تروتوار كاسانين تلي بوتي طيب وأكثروا أبركوا مزدلفة كان كلا الشيء من التربية كلا بيكا فولا الشيء في سيرهم إلى تاما وتيكوا فإذا وصلوا محصرا سما سوتيلو حلقين يرومنا فتون ماكو محصر نايس راي ولا مناني مزدلفة ربو مزدلفة إناتو كم ربو كارفا مريا إناتو يا كو يرومن لودي فراني فرا جاتلي جيتارو
donc amman bon bake irese plaki ya nya do ma plaki lone asmano ka ko wadi masar iraka bara nya do ma asmano ma ko wadi masar ibrasi e fi bori katini bise kira ko alayhi sallam halaki ken yosi ibrasi e ki fem flale ye bori ye kasi no te ko masba ali lasor ko ni masek kasi lantu yido ja ye bori ka boy ira ye min na nya lo ibrasi o beri bori me hijiden kasi anya menka abeta nya ira moyri to ki kama ka timi alfa ma ko mahsan bo nasra ye ustuhib al isra kila kaliya kalila donin ka yin dépasser wori kani faida wasalu minna nasra minna trotor kantu katta o tarbiya ila bay ka fo buluka inda jamratul aqaba watos kala shaytana babu ndia nasrai ila bay ka fo buluka thumma ramuha ila shaytana babu min hin usulihim ay shay qoroyin aido bo be sabu hasayati berewrun filala mutaakibati ka tuntu nyonko ka do fili bismillah allahu akbar tay yarfa yadahu abulu qarata inda rami kulli hasa abraka barakilen fillah abulu qarata ko sebe wa yukabbiru rafa bismillah allahu akbar wa yustahab adika nan yarmiyaha a shaytana bo min batin liwadi funfun kono lamfa ibrahim ale loninti ne ke to famen sido ka bon ye koti lawri yen nala yanfande ki nyake yanfamen koti la jindi dingala jiri ya bon wole kanini me wata sorona jama ka sia hujuya men ka nyalon wole do na moy do ru ha ye fen wosoro note ere bri pasama wolona salba lonro ni aro bolenta e bolo bi ko sebe mo samantre halaki la yoro lay tay arabun fonfon kono waya jale kaaba adar kaaba kan yasari amrambolo la baybri lo ta kaaba ke imrambolo la nyesini yana wa minarike an yamini akinimul lam fanoya kay li fa'li nabi sallallahu alaihi wasallam ba khilafana ka to abuna ka ketini wa ina ramaha narun ka bon min ajwani al ukra fam brefe ajiza wa bi lo rosi ka bon odisa wasala idha waqa li hasa fil marma baseme na dani ni bere bere o kono koni basembale la dani akoro ibri to ponkan ka fili bere na to kala basem de ro ibri to duma ka fili bere be kala basem de ro la meri na la chala basem de kono kawa asoitana la lo ni basem de tema men ka fili sana bora basem ko to idi dogore fili idon tero nya ila pise ela bere ani dowluta akasia ligiseni aba adane body leburu anya bere nyam kanti ha wura bere nyam kan itisalo na koni la bere le woton na bera basan kono ro ahara sahara normal be basan kono marhaba tay na bera basan kono wala yustaratu baqal hasa fil marma ata saratiri kafokila bere bra be basan kono kakini banka body na bana bela kono to nati banka bo bere ere no ile ko ni ka fili basane kono wa inna mal mustarat min saratiri wuku fi afrili bulawa bi fala waqat al hasat alni bere wara be fil marma basan kono thumma kharajat minhu bere bora kono ki ban ajita atari wasa wa yakunu hasal jimar shaytana bom bere yake misra hadar kasfu kuma mana bere ni an bulula bere ni ko to bulula bere ni men fuliti akana ka bere mari doye kaba kurunu tangela ani wade kurunu ni samra kurunu umafo ake bolola breni filitari tayi ake wori wa huwa akbar alaka bo min al hams breni gare yo misema kome bo jaran kunguruni alaka bodi ka hadfu ka bodori kalilan doni thumma bara rami na bana shaytana bonantu yanhar hadiya arwala hadiya kanti abrakel dia na abrakel hadiyari ويستحب أريكني أن يقول عند النهر وكانت واتي نينيو ملا كانسو واتي أو دبي يومي بيامسنا كانت واتي عفوا بسم الله والله أكبر اللهم هذا منك ننو هديا أنصر ليلة على السبب لا ولا كأنه أنصر ليلة على لينة أو لك ويوجه إلى القبلة أبراك بيام فعلا يسين كورونا وسنة يمني نهر لإبل كان يومي كانسو كاي ما لوني ما قولت يادي حال يسرى أن أمران بلو سين نيفة سين جلوب لا نولا جلوب بلا ولا كاكين بلو سين كوروتا إبرا لالوتي كا أكون نفان نواتي اللوني أقوى سين فلاكان تسيتك لا ولا
anya sen menti kini bolo la semene tu se te kala wala julu le blato a marambolo nyefe sena julu brabila wala ndu ko tuti ari to ayirema maintenant adi trune kana ko fento anyina ma nabraka ko fe ne memory wo karambali wo karana kamali flash le wala na to te ka kete o raketi me ya kalama ale kanya ye kolodi ya fana ye kolodi ibrahim momo ma kiafa ne ma dira la itese ari ben koloma woni ne dinkani ne men ala bulu akan ron ko to wole wala suman to te anyina ma ka pocha flash di doya akan ron ko to te ni ne bon obrake irina ye allo ni to ayre ma rote anya jiri bo damna buru no kara fadi di ire damna di kule damna fa hina di dila adi kule nana rame worontu ka pabra dese julubla na sena fa na uradi be o ko obrake kinbulo seni korota no kara bra nyi sin koron nantu ma julubla wala sawri sama na kuma ibrake yiri bolo te la yata awo famene nima oke nana ra de kinbulo ka nyi sin tilibi raka juluda asama raka bilara fo kan group ala ko le suratul hajj kono fa idha waqa'ati junubuha faqulu minha wa atimul qani'a wal mauta tayib ako ayoke kasro julubla ni amrambulo nyefesena wa dawil bakar misi kante wal ghanam ani bi amisen kante ala jambi hali aysar wilalla to ay marambulo kerende ka kalala marambulo keren ka kante obraka di nyesin corona wala dubaha halina kante rafana ila ghairi alqibla ne bismillah ibra ko fama abra nyesin fana dango te basiri woro na nyesin no na ka kante wala taraka sunna ko nimra sunna tu asoko nte jufali de kante ri sunna bro tu wa ajizatu dhabihatu ala kante ri fen sawo sari demo lianna tawjiha ba kante ri fen nyesin ila alqibla corona inda dhabia kante alwati sunna le walaysa biwajibi diago yake wa yustahabbu alikani an yakula min hadi ira no hadi ambola ye doni ndomaro e kana sugube tu ye doni ndomaro wa yuhda ye doddi moluma wa yatasaddaqu ye doke sarakadi li qawlihi ta'ala lakum kan koson faqulu min haidu min karo wa atimul ba'isa bala ya molu ayula dubuni al faqir men ken borokoloni wa yamtadu waqti dhabh kanti alwati wari yirwa ala boro kadamna salballo ma ha sali tele saba lansara ado yirwan na ala bolo adi do jinya yamtada adi do jinya ila qurubi shams al yawm al thalith foka se sali ko tele saba nan lon tele bema no bera sa donc sanwo lian ko braban min ayami tasrik sali ko tele tan kelen tan fila tan saba foto ma ko ayam tasrik korona ka fo ma ko ayam ma'dudat tayib fi asahi aqwal ahli al-ilm lan kabaru kuma kan shama ay bulaka dol ko no ni tere sabana lo salfana braban sallallahu alaihi wasallam bom braban liam italian ko brateme dol ko na lansra bana salantu liam ko brateme sayo yemeni tanke sali ko tele saba wo tele mabe ika soro fitri dala ika fa sani tele bete liani lan kabay kuma kan do men sahala ro lewi fatakunu muddatu dhabhi mba kantiyari damina di kewro yawman nahar salbalun wa salasata ayami ba'da wa ni tile saba salbalun ko brake tile nandi thumma ba'da nahar la hadi abanko ala hadi abian kantela kansola au dabi yumi aban kantela ya hali ko rasahu salbalu rada kunli au yukassiruhu umi ara kumate wal halku kunli wolona afdalu lakasa lian nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'ala lakila da ka du'o ke birrahma kalama la hinada kun li layla wal maghfira kalama la ya fara lil muhallikina kun li lalnya salas marata ka du'o danya sabaka wulne wal muqassirina wahida du'o danya kila ko ke kuma telani wala yakti taksir ba'd ar-ras atawasa ka yikun fando mate ka doto indi bal la budda min taksir kulli bada sitafi kun be mate kel harki kuma ibraka dilanya kai man kan ka doto yi nimate le ya be mate wal maratu mususa tukassir wala kummate min kulli dhafira kun dani sidi kelen be adi donin te obera adi dote obera tayib kadra an mulate bolo konin kuru kelenyo fa kal kamaji katmo kam
وبعد رمي جمرة الأكبة نا بنا الشيطان بابنا ولا حلق بنا كون للاو تكسير وبيا بنا كون ماتيلا يباه للمحرم أريبين هرمتين ينتو كل شيء فم بيبرا لا دهنيه حرم عليه فم حرم ينترا ما بلي هرام سبب لا إلا النساء مسكون ندرو ما لا دهنيه لاتي كولونتو سورناتي كون ديو بيبرا لا ده bon وما يوري لا ده لكو فلو سالبالو ويسمى فتولم هذا تحلل أفول منا فتو ما تحلل أول فولن كو فلو لي na bana safan marwal bodlantu kofe kabal kabata wafula sali minatri nano bana musoli la dahanye arfa ma ko tahallul thani wa yusannu lahu ba'da hada tahallul aban ko folinate salbalo la dahali kanye atib lat koloni na dahanye wa tawajjuh arinya sintu ila makka ko makka liyatufa tawaf al ifada ibra barafa ye tawafu men kala foton ma ko ifada awo ko tawafu ke li hadith aisha radhiyallahu anha عائشة لا حديثي قصم قالت عائشة كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم نكن نكساديانا كلالا لا كلاكا لهرامي أبراكدنا هرامون نكساديانا كاكا طيب قبل أن يحرم سناكتا لا هرام تلاكا لبايكا فودا منا ولهل أبراكي فلنا كبوهيجي فنن نكساديا كاكا قبل أن يطوف بالبيت سناوة توفي فارا كلال كابالا حديث أخرجه البخاري ومسلم ويسمى هذا الطواف أبرا طواف من كافة طواف ما كو طواف الإفادة طواف الإفادة إلو لان دوني إنو طواف فلو من كافة ما كو طواف القلوب أولا ترى هجرة عرفة إبراهيم يطواف من كافة ما كو طواف الإفادة إبراهيم ولا سو نطبي نيوان سرى لكابالا يطواف من كافة ما كو طواف الوداع يما كاي ساني سوتر لونته يوا من كافة كو طواف كافة ما كو طواف زيارة طواف الناني ولي طيب عرفا ما كو طواف الفارة وطواف الزيارة أفضل ما كو طواف الزيارة وهو ركن من أركان الحج إلا بعرفاينا طواف الفارة من كراني هجي تنكون دولة ودي نمو كاريتين لا يتم الحج هجي تسدفلا إلا به فإبرا بعرفاينا طوافك وهو المراد لن ينقل ودي في قول عز وجل ألك ما كان فسره أفهم على بلو ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق على قصرة الحج كنو نالو بانانتو إلى بيانو فارا ثم ليقضوا تفثهم أي نوديا لليولاتي سكوا كرسيلتو ماليا يولي سورينتو مرمي مالاتي يولاتي أي نوديا لاتي وليوفوا نذورهم أي نود داكا ملوتا نلاكاتو نهجرا نمبر رفانا كتي بيتا دفا وليطوف يطوفوا كيكا بالبيت العتيق بون قرولا على كان يطوفوا لمولد ثم بعد الطواف توافق والصلاة ركعتين نبع أركان في الصلاة خلف مقام إبراهيم قطو يسار والصفا المروة بري بين الصفا والمروة إن كان متمتعا ناصر النطر فلناس أنهجيتك سيفيل فندو وهذا السعي أكتو توافو من كلاوري ولونا لحجه على هجيه والسعي الأول عدون سانكورا مكانو سفر مروه بور من كرا لعمرته كنتر عمره قصو من نتو كلا بولين منو كن هجي قصو ولا يكفي سعي واحد سفر مروه بور كرن تسوى سكلا دي دولو كله كان نو من كدوك عمره يكلا ما فنك هجي انتو في الصحيح قول العلماء لون كباي كما كان من سحلا روليو والنبي صلى الله عليه وسلم كلا قد حل أكلاي هرمونتا بالحج هجلا والعمرة عمرة وأمر مناك مويا مري ساك الحديا موفن فناك حديا بيان بين كنا برمكا أن يهلا قوال لبيك فو بالحج هجلا ما العمرة على عمرك ولا يهلا منك كي فلنك بو هجي فنو حتى يهلا منهما جميعا فايف بان هجلا فلنك بان عمرة بيرو والقارن مؤمن هجي عمرة ينكتا لنيوم في بين الحج والعمرة ليس عليه فنتوما إلا سعي واحد وتاي سفن مروه بركو كلني ودي كوني مؤمن نو يفلنا كسيفيل فانتا ويفلالكلا كما دل عليه حديث جابر كما جابر الحديث عن كنوما رضي الله عنه وغيره عن حديث غيره من الاحاديث الصحيحه وهكذا يتم من افرد الحج ni mom men ka hiji kelen nyen ke ka fo yita kera wuri kai hiramun tawla
wa bakiya iwaratu ala ihramihi ila ihramunno san hijilon te ma sibiri fandu ila yawmin nahar kase sarba loma laysa alayhi referentoma illa sa'i wahidu fo safan marwa burko kele fa idha sa'al qarin mu'min wa hijin umra kala nyomfe no ka safan marwa buri wal mufrad o be mu'min no hiji kele nyin kala mani umra nyin ke o ka safan marwa buri ba'da tawaful qudum allola no tawafu men ke o banin kala kafahu dhalika wada wasa an sa'i ala masafan marwa buri bereketu ba'da tawaful ifada na bora arafa ko tawafu men ke safan marwa buri bereke ade mantu billahi tawfiq